Azul, ass-agi nuɣal ar Meɛṭub, ad wen-d-xedmeɣ taɣect anda k-yeqqar ma d rxis i ineqqen. Elle est pas trop trop compliquée, tzemrem ad tt-txedmem bac akken ad tlemdem ciṭuḥ les différentes notes. Donc ad tt-nexdem s la mandole, accordage standard, ça devrait suffire. Allez, c'est parti. Voilà, d ayen kan i tesɛa dɣa. Nekk zemreɣ ad tcuf syagi. Dɣa ma teffeɣ-d cwiṭ neɣ xaṭi? Non, tzemrem daɣen ad s-tengel ma dagi teshel quand même. Donc twalam dagi l'astuce, c'est que voilà, les deux notes-agi dagi, la taggara dagi. Après le fil ufella, c'est les deux cases. Voilà, snat-agi dagi, après le fil ufella, snat-agi dagi. Tagi lana d ayagi kan. Zɛad as-ssawila. Elle est vraiment, elle est un peu bizarre, taɣect-agi, yeɛni. Allez, ad tt-tebɛeɣ, ad twalam à peu près. Fi l'astuce, d akka wen-d-nniɣ. Donc, quand par exemple, tt-id-nwet quelque part dagi. En fait, tfehmem-d le schéma-agi, neɣ? Di sin iḍudan dagi, lxiḍ-agi ufella, d snat-agi n la note taggara dagi. Par exemple, tesɛam le schéma-agi-na, anda ad tt-id-txedmem. Ad t-id-tebɛem en même temps ad twalim. Dagi kif la même chose, les deux notes-agi dagi, akked snat-agi dagi. Ad naf daɣen dagi anda. Voilà, donc les notes-agi-nni, comme on dit, toujours le fil n wadda. Wi gufla, tagi d-iqerrari. Par exemple, ccḍeḥ, ccḍeḥ aṭas, kif kif. Neɣ ma tt-id-tessiyem tagi-nni. Neɣ huz, huz a Yamina. Et cetera, et cetera. Voilà.